Ok, abo na cas, bon tardi, bon bini un biaha mas na otro transmision di Kiko Ta Pasando punto com. Nos ta live directamente for di e cayanan di Corsou, awe parada pa nos huben muchanan chikitu. Nan ta bay goza awe di Carnaval 2017. Un carnaval bunita por cierto, cu nos ta invita bo abo cua parti di mundo cu bo ta, unda cu bo por ta, pa bo por sigui nos a traves di Kiko Ta Pasando punto com. Un carnaval colorido, nos muchanan ta bay goza awe, awe ta nan dia, awe ta 19 di februari di aña 2017, anto nos muchanan ya ta cla, marcha ya a ranca sali, anto nos di Kiko Ta Pasando punto com ta bay trece na colo pa bo. Live streaming te na bo cas te cuando bo ta cua parti di mundo na Corsou, Hulanda, Aruba, Boneiru, whatever the world you are, nos ta trece esaki completamente por nada pa bo y na colo manera bo a custumbra cune. Follow nos riba Facebook tambe, Kico ta pasando y un danki naturalmente na esnan cu ta haci nos transmision posibel cu ta Flow. Manera bo sa mesa, Flow ta nos kompania di kabel di internet i ta danki na nan ku nos tin transmishon awe live pa trese na kas pa bo pa kua parti unda ku bo ta bo por gosa di dje. Un publiko trankil ainda, e marcha ranka sali, nos ta praktikamente manera bo ta mira na e kuminsamentu ya konteo na tuma luga diferente diskursonan di nos mandatarionan ku te a tuma luga. Nos reina y prins cu panchonan tur a duna nan discurso y nos ta cla pa ranca sali. Mas di nos hendenan cu ta goza di e atardi aki. Dushi feliz atardi, con ta? Realmente, nos ta nos ta pasando hopi bon, pero e aña aki comision di Bentana di Informacion hopi malu, hopi malu. Tur reacion malu, cobra mi 85 florin pa mi bende sin buta porta, enton mi no por bende nada e aña aki. Mi ta hopi mal contento cu e organisacion di meño cu tur e sobranan. Kico ta e problema eigenlijk? Paso guardia di polis ta tene awor ki nos por cana bay bay hiba cen na giro bay bentana di informacion hopi mal organisacion e aña aki. Nos ta spera cu esaki lo yega na nan y lo bay tin un. Solushon pa bo problema. Kòrda bon akudí na e instanshanan nesesario pa bo haña solushon pa bo problema tambe. Danki. Tur kos di mi ta bon na òrdu, sí, Gino. Tur kos ta bon. Kon bo ta gosando di e temporada di karnaval? Awor ta nos muchanan ta bai gosa. Kon bo ta gosando di esaki? Karnaval ta mi, ta mi kos, ta mi kos, ta mi kos, Gino. Mi gusta karnaval. Sin karnaval, nto mi ta bai for djaki banda. Ok, nos ta atraves di kiko ta pasando punto com. Nos transmishon ta yega pa mundu. Tur hende ta mir'el. Bo tin un saludo pa nos hendenan ku ta afó? Bon, pa mi ruman na Hulanda, éxito ora tin karnaval di Rotterdam. Ok, masha danki, gosa di bo karnaval. Di nada Gino, danki. Esaki tambe ta parti parti di nos transmishon. Pa mera bo mes por a tende e señora un bia mas a disgusta a demostra su malcontento di algun cosa. Mi ta kere ta cosnan chikitu ku tiki tiki nos ta bai apesar. Ku ta awe e temporada a kuminsá, mi ta spera ku esaki lo tin un solushon pa ku e señora i e diferente instanshanan konserní por hasi nan trabou. Nos ta bibu akinan, nos ta bai pa mas di informashon, nos ta laga bo den kompania di nos live streaming, ento nos ta bèk mas aki ratu. Komai, bo, tur kos ta bo? Ok, mas di e personanan ku ta disfrutando kantu di kaya awe dia 19 di februari ta un di nos musikonan. Kantante popular di di banda na Kòrsou kua ta señor Sonny. Sonny bon tardi. Sa ku bai Junior, kos ta bon? Si, trankilo. Kon bo ta gosando te koinda? Bon, tin hende sintá aki nan dushi kinan aki huntu ku famia wardando e marcha di hubenil yegando. Sonny, nos por a komprendé ku bo tabata partisipé den e festival di tumba e aña aki pero ku bo no a klasifiká. Kiko ta bo sentimentu? Nos por a komprendé ku bo ta tin un bon tumba pero lastimamente esaki no a klasifiká. Bo tin un sentimentu pa ku esaki? No, mi no tin sentimentu malu p'e, pero mi ta otro aña atrobe, no wòri, mi ta ei, mi ta ei, fiho fiho. Anto ki nos, kon nos ta para pa karnaval otro siman? Bon, karnaval nos ta bai ku Grupo Levi, nos ta number diesocho, mi ta kere e karnaval aki ta bira un karnaval hopi great pa esnan ku ta kanta kaminda, sigur sigur. Ok, Sonny danki, anto mi ta spera bo disfruta di bo karnaval awe. Ok, danki na bo. Ok, esei ta Sonny Martes ku bo por a skucha atraves di kiko ta pasando punto com. Nos a sigui kana pasobra entretantu nos tin ku kana pasobra nos ta bai trese e marcha pa bo di koló atraves di kiko ta pasando punto com. Danki na Flow, danki na Flow ku awe nos por a hasi e transmishon aki posibel pa bo kua parti di mundu ku bo ta, sea bo ta na Aruba, bo ta na Boneiru, Kòrsou mes bo ta disfrutando òf atraves di kualke punto ku bo ta atraves di kiko ta pasando punto com bo marcha di mucha na koló. Disfrutá di dje pasobra ta pa abo nos ta trese. Anto awe nos tin un tremendo solo anto huntu ku esaki danki na United Distributors ku a fasilitá nos algun Pepsi Cola, Agua Fina i I nos Alblief? Ah, si, sigur, no. Danki na United Distributors ku a duna nos e oportunidat pa nos tin algun refresco. I danki na Chichi's Place ku einan nos ta bai para pa bo mira tur tur kos. Ya e marcha a sali, nos ta kana, nos ta bai tiki tiki aki na Habaai kaminda nos punto di transmishon lo bai ta. Nos ta bai na bo de detayes i na koló. Pa bo mira riba e sistema di HD, danki na Flow, na nos sistema di internet pa nos por trece esaki pa bo. Ketu bai, personanan disfrutando kanti kaya, anto nos tin aki na un stand yen yen di ambiente, anto nos tin ku kombersa ku un di e integrantenan kon por laga, asina no ta laga nos na kaya a traves di bon tardi, kon te nan di Jefrouw Nona? Ilona. Ok, Jefrouw Ilona, bon tardi. Bon tardi. Awe ta karnaval di nos muchanan. Ma mira ku bo ta sinta akinan pa bo gosa. Kon bo ta bai gosa di bo tardi awe? Awe ta ku mi famia, un tardi gezellig, kome, bebe, anto wara wak nos muchanan disfruta di karnaval. Karnaval ta yegando kasi kasi na su parti kulminante. Kon abo a gosa bo karnaval 2017? Bon, dushi, mi a pasa dushi, basta chill, pero e tabata gezellig, dus disfruta di tur e kosnan di tumba, tumba di mucha, banda bou, anto awa aki karnaval. Ok, juffrouw, ta un siman nos a sobra, kon bo ta bai kaba di disfruta bo karnaval? Bo ta den grupo otro siman òf bo ta prefera di keda kant di kaminda? Sí, mi ta keda kanta kaminda disfruta asina wak kada marcha, kada grupo pasa. Ok, masha danki, enton felis karnaval. Danki igualmente. Ok, esei ta e stand aki na nos ta na Plumpton's Rust aki na na altura di kaminda antes tabata Spik en Span. Nos ta bai pasobra tin mas hende ta disfrutando kanti kaya e ata nos tin akinan. Nos tin nos amiga Luz Marie. Luz Marie, bon tardi. Felis atardi, felis atardi na bo televidentenan tambe. Kon ta ke trabounan? Hopi bon, nos ta kanando, nos ta bezig ku kòntròl di e parti di brandweer, nos ta kontrolá por ehèmpel e stèndnan pero tambe hendenan ku ta bende kos kantu di kaya, sigur pa lokual ta trata e parti di kuminda, kon nan ta hasi esaki di mas e forma mas safe ku ta posibel. Kon a bai te ku ainda ku e kòntròl? Tur kos ta korekto? Bo ta tin kos ku bo ta tin ku dil kuné no muchu bon, bon, kon a bai ke esakinan? Na brandweer semper nos ta purba duna oportunidat na tur hende. Tin stènnan ku bo ta topa, por ehèmpel, ku nan no ta tene kuenta ku entre otro stof ku ta muchu serka òf kosnan di kandela ku ta muchu serka. Pero e ora ei nos ta duna oportunidat pa drecha esaki. Anto siguiente marcha sigur nos ta kontrolá pa ku esaki tambe kon tur kos a bai te ku awor aki. Anto ta kada dia di nobo, kada dia ku tin marcha boso ta pasa na tur stènd di nobo pa kontrolá esaki? Korekto. Tur karnaval ku tin. Tur marcha ku tin nos ta pasa, pa lokual te parti aki kontrolá kon nan a hasi nan set up, si nan a bini ku nan por ehèmpel mashin di paga kandela, si tin otro kosnan tambe ku nan a trese pa asina e nos wak tambe kon ta ku e parti di seguridat. Ok, anto kon ta ku e trabou nobo? Bon, ta bai bon, ta un uitdaging, ta un kambio, pero e ta bai hopi bon. Ok, Luz Marie danki, anto éksito. Felis Carnaval pa bosan tambe. Danki, esei ta Luz Marie Esther ku nos por a kombersá kuné. E aña aki e ta den su bachi di brandweer i e por a duna nos diferente informashon ku nos televidente na kas ta tin ku tene kuenta kuné tambe pa sa kiko e trabou awe di nos brandweer sa ta. Brandweer no ta solamente pa paga kandela pero nan ta kòrda bo tambe riba bo safety, anto abo ku tin un stand kantu di kaya outomátikamente tin ku tene bo na debidamente na e reglanan. I nan ta pasa kontrolá. Kòrda bon shonnan, si bo tene bo mes na regla, bo no tin ningun problema. Mas di e personanan ku ta gosando di nos marcha kanti kaya, nos ta akinan na Kolebra Bèrdè, tiki tiki pero sigur nos ta yegando nos punto di transmishon. Nos tin personanan ku ta gosa. Mami, felis atardi. Bon tardi. Kon bo ta gosa di bo karnaval 2017? E ta bai yendo bon te ainda, tiki solo, pero e ta bai bon si. Pero mihó solo ku awa, tòg? Korekto. Awe nos muchanan ta bai desfilá. Kiko ta bo mensahe pa kada un telebidente ku ta na kas, esnan ku ta ainda pa bini kas, pa duna nos muchanan oportunidat pa disfrutá? Laga e muchanan disfrutá pasobra e fiesta ta di nan. Anto mi ta kere tur kos ta bai bon. Ku un tiki solo tin ku baha un tiki mas. Awaseru no, ke men ta bai bon. Karnaval yegando su pulto final, pasobra nos falta un siman mas. Kon a bo a gosa di bo temporada di karnaval ku ta un tiki largu e aña aki? Bon, ami no ta hopi amante di jump up ku jump in, pero mi ta sali wak karnaval kende mi ta disfruta si. Semper kantu di kaminda. Korekto. Ok, masha danki, enton felis karnaval. Danki igualmente. Mas di e personanan ku nos por a kombersá kuné atraves di kiko ta pasando punto com, hopi ta e personanan ku ya t'ei i ta hopi importante pa awe bin duna nos muchanan e honor ku nan meresé pasobra nan tambe meresé pasobra nos tin e tendensia ku hopi bia tin hopi hende no ta preferá pa bin wak karnaval di mucha pero nos tin mas no kore pa mi dushi bini pasobra mi sa ku bo ta bunita anto bo ta duna mi un entrevista kon ta? Bon hopi bon. Dikon bo ta kore pa kamara no ta kome? No mi sa ke no ta kome. Kon bo ta gosando di bo karnaval? Trankil bon. Tiki solo, pero ta bai si. Pero nos ta kustumá ke solo ta pasa karnaval, si no tin solo nos no ta bin. Tampoco, nos no por evit'é, dus ta di disfruta di dje. Awe ta karnaval di mucha, anto bo sintimentu pa ku esaki? Mi ta kontentu, suma bin pa mi wak i dibertí huntu ku mi yu, ku mas mucha, anto pa nos enjoy di e marcha di hubenil. Otro siman tambe bo ta den. Kanti kaya bo ta den karnaval? No, mi ta kanti kaya. Ok, bo gusta e ambiente kanti kaya? Si, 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 si. Ok. Kanti kaya ta bon, kanti kaya ta bon. Bo a mira kon fácil tabata ta? Ay, danki. Feliz karnaval. Igualmente. Esei ta mas di nos personanan ku a traves di kiko ta pasando punto com ta disfrutando. Ta trese pa bo na bo kas kaminda bo ta kua parti di mundo ku bo ta usa manera bo sa nos ta worldwide. Nos ta trese karnaval pa bo pa hinter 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 mundu por mira. A traves di Kiko Ta Pasando punto com. Nos hendenan ta preparando, ya caba cayanan ta liber, manera bosan tur por tira un bista, caya ya caba ta clean, cuerponan policial a limpia caya, y manera bo sa caba cu nos tin e sistema di dranghek, ke men di tur hende ta nechi sinta tras di dranghek, anto pa nan por disfruta di nan marcha. Pero semper bay tin mas persona cu ta contento cu carnaval, anto nos ta ban wak. Bon tardi señora. Bon tardi. Kon bo ta gosando di bo karnaval? Un bòl. Bo ta pará kantu di kaya awe nos muchanan ta bai desfilá. Ki bo tin ki bo sentimentu ta pa ku esaki? Ya, ta ki mi por bisa. Mi sa ku lo bira un gran marcha di pa e muchanan. Dus, ya, para gosa ku nan. Bo a gosa di bo karnaval e aña aki? Si, te ainda. Otro siman nos tin lastu siman sa karnaval ta den su siman kulminante. Bo ta bai gosa e siman aki? Sigur sigur lo mi tei, si. Masha danki no, felis karnaval. Si, danki pa bo tambe. Esei ta e personanan ku ta para kantu i kai. Nos ta aki na altura di Kolebra Berde, anto tiki tiki nos ta kanando pa bo mira e ambiente tambe ku tin kantu di kaya, tur e hendenan ku ta disfrutá. Anto mi tin akinan pasobra nos tin, mi tin un amiga di mi ku tin ku bin. Si mi no ta kere. Lady Sue, mi ta kere abo ta bisa mi esaki. Mi no ta kere, esaki ta un, esaki ta un klasgenoot di mi. Kon ta Lady? Bon. Kon a bai? Hopi bon, resto. Kon a bai ku e temporada di karnaval te ainda? Dushi bo sa, semper karnaval ta e temporada ku mi gusta mas, pues ta bayendo dushi. Mi ta mira ku, si, bo ta, bo ta para kantu di kaya awe pa bin disfruta, dikon bo no a skohe pa ta den marcha awe i kantu di kaya si? Bo sa gewoon ma kies pa mi ta kanti kaya awe, pero otro siman si mi ta den. Kon a bai ku e presentashon dja? Laga mi felisitá bo, ta un tremendo presentashon. Kon a bai era despues? Bon. Djempen ta bon, djempen ta bon, dushi. Ok. Otro siman bo ta den marcha ku? Doble R. Oh, tremendo presentashon. Ok mami, danki, anto mi ta desea bo éksito. Danki, anto éksito na bosan tambe. Ok, esei ta un di nos artistanan, e ta un klasgenoot di mi, di Kiko. A traves di Kiko ta pasando nos ta treciendo bo e marcha. Danki na Flow, United Distributors tambe cu a duna nos su rebidanan di Pepsi Cola, agua fina pa nos por refresca asina ki nos por sisti nos body. Nos ta bay pa un corte, anto nos pa bo sigui disfruta, djis mi ta bek. Amiga. Eso, Gonzalo, ¿dónde está ambiente ahí? Gonzalo, ¿dónde está el ambiente ahí? Ok, esa que nos pruebas con Pancho y el Reino Medellín. Y nos imaginamos Pancho venir. Conta bye. Conta por nombre. Como te cosa te ainda? Conta por nombre. Como ta gozando? Ok, feliz carnaval. Esey ta e Prins cu Pancho nan juvenil compaña pa un miembro di AGKK hunto cu n'e momentonan aki acercando nos dilanti nos ta haya carosa di e Reina Carnaval. Kòrsou awe ta bai disfruta di 14 grupo juvenil, entre otro nos tin pa bo a traves di kikotapasando.com. Reina di Carnaval riba su carosa, un carosa sumamente bunita um, cu ta simbolisa un kasteel cu diferente flor riba dje y e reina riba dje. Tras di e carosa nos tin e diferente otro embahadornan di Carnaval Hubenil, de ke nos tin primer finalista, nos tin Prins cu Panchonan Hubenil di Bamdabou, nos tin Rey cu Reina Tieners, nos tin e um, e first runner up di Carnaval di Rotterdam tambe y tambe miembronan di AGKK y tambe Fundacion Carnaval Bamdabou. Tur esakinan awe a traves di kikotapasando.com. Ya nos ta kina na Chichi Snack dilanti Habai. Nos ta kina na y tin un tremendo marcha hubenil cu ya a sali. Y a caba nos e parti protocolario pasa nos dilanti DJ Deki acompañando diferente reinanan, Prins cu Pancho y tur e embajadornan di um, Carnaval Kòrsou. Nos tin tambe di mes Prins ku Panchonan, nos tin Rei ku Reina Tiner, tur esakinan t'ei. Na e momentonan aki DJ Aruon ta aserkando nos dilanti. Pa e promé grupo, e promé grupo ku ta The Little Twinkle, Little Twinkle awe tardi ta bai presentá den nos karnaval di hubenil. Atraves di kiko ta pasando, nos ta dilanti Chichi Snack, danki na e sistema di Flow ku nos por haña internet. Anto United Distributors ku awe a sòru pa nos konsumonan. Ta pasando nos dilanti. E reina ta e tercer finalista. E reina di banda abao riba su pis. Little Twinkles ta acompaña pa DJ Arowan. Nan tin un total di 50 participante y 19 ayudante y Twinkles It's Time to Shine ta nomber di nan disfraz. Un total di 54 hende riba pia awe den e grupo aki. Un grupo sumamente bunita. Luscious, hopi great. Hopi, hopi, hopi bunita. Fresh, hopi net. Esey ta the Little Twinkles. Ya grupo number 1 a pasa nos dilanti. E nomber Little Twinkle significa brillo chikitu y e ta simbolisa e brillo y positivismo di nos muchanan. Nos muchanan ta nos futuro di mañan y nos diamantenan en bruto. Y e guia, amor y educacion cu nos cu ta grandi ta ofrece na nan ta e polis cu nan mester pa asina nan por bright like a twinkle. Esaki ta e descripcion cortico di grupo di carnaval Little Twinkle. Nan por a pasa nos dilanti, un grupo sumamente klein maar fijn, pero nan a luci. Nan a luci den cayanan di Corsou. Acercando mi dilanti awor aki nos ta wardando grupo number 2 cu ta Sweet Party Kids. Sweet Party Kids tin un total di 65 participante y 15 ayudante y nan nomber di nan disfraz ta Nos Prendanan Precioso y nan ta wordo acompaña pa musicalmente Sablika. Nos Prendanan Precioso e aña aki Sweet Party Kids ta cumpli 5 aña di existencia y nos ta opta pa trece un tema educativo. P'esey nos a scoge pa presenta Nos Piedranan Precioso. Cu e piedranan precioso nos kier a para ketu y duna moho honor na e preciosidadnan cu ta haci Corsou unico, manera nos Handelskade, nos monumento y museonan, nos bandera, nos solo, mozaik, tambe nos artenan y nos artistanan, arte plastico manera Nena Sanchez, Emily Francisca y Jean Girigori, Omar Sling. Esey ta grupo Sweet Party Kids. Den e momentonan aki Sweet Party Kids dirigente di Shurandy Pieternella ta pasando nos dilanti. Africa ta e músika ku ta kompañando nan. Shurendi Pieternella abo ta dirigente di Street Party Kids, un pabien, un grupo sumamente bunita. Kon a bai e aña aki ku preparashon? Rochito, danki. E ta bai dushi, dushi, dushi. Un kos ku mi sa bo, e aña aki mas ku nunka bo a sa ku nos a sirbi un Dios bibu, ke mester papia na tur kos. Shurendi, mi a mira ku bosan a kumpli sinku aña di eksistensia. Kon bo ta mira bek e sinku aña aki di bo grupo hubenil? Un aña di lucha, un aña di enseñansa, anto a duna fruta pa e aña aki nos tin e trahe ku bosan ta admirando. Kiko bo por konta nos en breve di bo trahe di e aña aki? Bon, nos tema ta nos prendanan presioso, kaminda ku e mucha den promé prenda presioso, bo tin e monumentonan, nos bandera, nos solo fuerte ku ta e hel ku bo ta mira, anto nos a duna honor na kuater artista ku ta señor Omar Sleen, Jean Francisca, Brenda Sanchez y tambe Emily Francisca di Director di Cultura. Jurendi, manera mi sa bo bo tin mas grupo, como ta prepara pa e siman aki? So ta un siman culminante nos ta drentando y mi sa como bo parti bo mes den tanto asina? Bueno, pa mi mes pa mi sa pero nos ta bay pe, nos ta bay pe. Jurendi, hopi exito anto gosa di carnaval. Danki, danki. Ok, esei ta Jurendi Pitanella cu ta lider di grupo Sweet Party Kids. Sweet Party Kids ta number dos. Nan ta presentando awe den nos marcha hubenil. Nos tin Ruwendy aki na. Ruwendy, konta kon bo ta pasando? Bon, tremendo. Awe e muchanan a ranka sali, anto nos ta pasando fenomenal. Tremendo, tremendo. Bo sa di dos finalista Prince ku Pancho 2017. Kon a bai ke temporada? Bon, te ainda ta ganando fenomenal. Tur mi, mi Pancho ta wòrdu rekonosé tur kaminda for di su famoso Sigur, sigur. De splits ke men di nos t'ei gosando di marcha hubenil, anto nos t'ei pa duna aporte na nos muchanan pasobra nan ta nos futuro di mañan. Ok, mi mirando ku karnaval ta yegando su kulminashon, awe nos tin marcha hubenil e siman aki ta e ultimo siman ku nos konkluí 2017. Ki ta boso sentimentu pa lokual ku falta di karnaval? Bon, nos sintimentu ta un tiki tristu, pasobra e temporada ta un tiki kòrtiku, pero nos a disfrutá di dje na nos antoho i mi ta spera otro aña ku Dios ke nos lo bolbe t'ei. Sigur ku si, anto nos ta spera ku e temporada por bira un tiki mas largu. Ke mi ke bisa mi boso no ta bolbe partisipá otro aña? Bon, un sekreto ainda, un sekreto ainda, pero keda keda pendiente. Ok, esei. Danki Luendy. Felis Karnaval. Danki, danki, abo tambe, felis Karnaval. Ok, esei ta segundo finalista Prins ku Pancho 2017. N'e momentonan aki nos ta wardando pa pasa nos dilanti grupo number tres, Grupo Smile ku tin un total di 40 partisipante, 16 ayudante. Nan ta wòrdu kompañá pa Kees Berta. Enkuentro na Tera, esei ta nòmber di nan disfras. Grupo Smile. Grupo Smile ta pasando nos dilanti. Introduccion di Grupo Smile, Eseba di Februari, Kòrsou ta konosé un inovashon di sernan infantil di e planeta. Planeta Ambiente ku a bin selebrá karnaval pa e pueblo di Kòrsou. Pa e enkuentro na tera aki ambientosonan, habitantenan di e planeta Ambiente, a skohe tur loke nan a topa den espasio manera luna, sol, strea, welek, meteorit i tambe planetanan pa dekorashon di e disfras. Nòmber di e disfras ta Enkuentro na Tera. Kandidat di partisipante ta 44 i kandidat di vehíkulo ta tres i músika ta na enkargo di Argenis Huerta. Grupo number tres a pasa asina nos dilanti den momentonan aki. Nan tin nan karosa ku nan reina riba dje, un karosa sumamente ku ta simbolisá algu di espasio, diferente welek riba dje, karikaturanan di planeta i tambe space shuttle. Esei ta lokual nos por mira nos dilanti. Twinkle Kiddos ta grupo number kuater ku nos ta sperando akinana, ku ta Juffrouw i Tante Shari ku un team di seis tante. Ta presenta Twinkles Kiddos. Twinkles Kiddos ta participa pa prome bes den Carnaval Hubenil y ta conta cu 25 participante. Mayoria di e muchanan ta muchanan di bario di Coral Specht. Tema di e grupo Twinkle Kiddos pa aña 2007 ta M&M Goes Epic Up On Us. E chocolate preferi di grandi y chiki a cumpli 75 aña y tur M&M a pensa cu nan ta bin celebra esaki den Marcha di Karnaval Hubenil. M&M a bira loko di kontentu ku e idea aki. Mesora a kuminsá un grupo pa bai marcha kuné. Dolce ta esun ku ta kompañando nan. Dolce Band ta pasa nos dilanti huntu ku Rey di Tumba Hubenil. Por sierto esaki no ta den e deskripshon di e tra ku Rey di Tumba lo wòrdu kompañá pa Dolce, pero ya, nos a hasi un entrevista kòrtiku. Pa parti di mundo ku bo ta bon bini na kiko ta pasando kon. Fantastic Jumpers ta nos dilanti, DJ MPR. bon tardi. O promé lugá na nòmber di kiko ta pasando mi ke maba un danki pa e espasio ku bo a otorgá nos awe pa nos por hasi transmishon live pa mundu mira. Konta mi un tiki di bo ambiente ku tin na Chichi Snack. Bo nos ambiente semper ta gezellig, nos ta mes rutina. Awor e mester muchacho meo muchacho ta bisa mi ku e ta pasando na sini aki. Ya pa otro aña e ta kue full full henter e carnaval sega nos. Kiko ta e actividadnan ku bosan tin na Chichi Snack? Bo semper nos tin actividadnan pa e carnaval, wega di wega di dominó, fiesta di carnaval pa hendenan por yega mas cerca y disfruta ku nos comida ku kosnan. Ok, Remy te mabu danki anto feliz carnaval. Pa bo tambe. Ok, esey ta meneer ku ta propietario di Chichi Snack ku nos por a combersa awe kuné. Grupo nos dilanti nos tin grupo number sinku ta The Fantastic Jumpers. The Fantastic Jumpers ta presentando awe ku un total di 30 partisipante i pas, armonia i felisidat ta e tema di nan disfraz. DJ MTR ta esun ku ta kompañando nan. Laga nos haña un chikitin aki nana. Mami bon tardi. Kon bo ta gosando di bo karnaval? Bo bo a gosa? Kon yama bo disfraz? Bo no ta kòrda, ok. Bo ta pasa dushi si? Ok, danki a felis karnaval. Esei ta mas di e chikitinnan ta gosando. Faltando ya sinku grupo por a pasa kaba di e dieskuater gruponan ku tin ku desfilá awe. Nos ta wardando por sierto grupo Yupi. Grupo Yupi ta grupo number seis ku ta bai bini ku un kantidat di 255 partisipante i Era i Dreams ta lokual ku ta kompañando nan. Grupo Yupi su tema di su disfras ta E Tronkon Bailando. E Tronkon Bailando ta nomber di e disfras di Grupo Yupi. Lidernan di Grupo Yupi a organisa un aktividat di team building den mundinan di Kòrsou mirando ku ta masha importante pa traha huntu den union i asina e lider nan di Grupo Yupi ta mas fuerte i a kapas pa guia i protehá nos muchanan durante marcha hubenil. Entre tantu nos tin e trailer di Dreams pasando nos dilanti. Laga nos wak. Grupo di El Trompón Bailando ta presentando nos dilanti un total di 255 participante, bunita por cierto. Tremendo disfraz e muchanan aki ta disfruta de. Un tristesa ta bay den mondi, asina cu ta di diferente palo di tur tamaño a keda di kap lagando atras solamente e trompon. Sin olbida cuanto para ta traga neshi e palo y tanto insecto a traga na bida den e palonan aki. Nos mes como humano sa cu nos ta sinti bou di palo y disfruta di nos fresco. Lider Lucian y tambe di diferente leisternan Cynthia, Suzette, Nico, Vernon, Mamita. esnan ku tin den monde pa asina aki yega na e totalidat di e grupo. Trahe ta konsistí di un pak largu. E trahe di e muchanan ta konsistí di un pak largu koló maron di felpa i e pak ta simbolisá e tronkon. E parti abou di e pak ta abrí hanchu pa simbolisá e rais di e tronkonnan na raf di e paña ku ta kose ku baya ku por forsa forma e rais. Tur pak ta fura ku spons i tela di katuna. Riba e pak a apliká blachinan kosé ku spons ku diferente tono di bèrdè akaprá ku adorno i payèt. Dono di e pèk ta pasa tubu di airco puru di kulik likra bèrdè furá ku likra bèrdè ku ta simbolisá e ranka di ivy. Tambe a apliká diferente flor di koló, tamaño, fomi akabá ku adorno i payèt. Pa duna un toke na e tronko nos ta apliká barbolètè, trahe ku diferente koló i hilu furá ku tela, karton i baya. E baka tòrta formá mitar baya di foam i ta furá ku tela kòrá, anto asentuá ku foam i pretu ku nombrá i akabá ku adorno di payèt. Ke ku bai nos dilanti e grupo hubenil por sierto di mas grandi ku ta desfilá awe tardi den Marcha Hubenil. E muchanan aki tin un total di 255 partisipante i nan ta wòrdu pa dividí den dos. E men grupo Yupi awe tardi ta presentá dos banda musikal kual ta Era i tambe Dreams. E momentunan aki e grupo ta wanta nos dilanti pasobra nos ta suponé ku ta un tremendo trahe. Dilanti nos tin e muchanan ku un shimis bèrdè di tela di payèt, un bèkpis riba nan lomba di blachi, un kòyar bèrdè di plachi i nan riba nan hèdpis nan tin un barbulètè. Detaye sta riba e paña di e muchanan dilanti ta un bakatòr, flor i tambe un makutu ku diferente flor ku nan ta karga den nan man. Tur lider di grupo Yupi Tur lider di grupo Yupi ta bisti na un pak di safari. Kon ta bai Dushi? Bon. Kon ta bai ku bo? Bon. Bo ta gosando be tardi? Si. Bo ta gosa ku Yupo Yupi? Si. Kon bo ta gosa tene di e musika di Dreams? Dushi. Ok, kon ta bo nomber? Elias. Ah, ok, gosa karnaval. Danki. Esei ta un di nos chikitinnan ku awe tardi ta disfrutando di den grupo Yupi. Un bia mas nos ta live for di Habaai dilanti di Chick Chisnet y tambe pa cortesia di United Reservadores cu su refresco di Pepsi Cola, Seven Up y tambe agua Aquafina. Anto awe tardi di mes nos ta powered by Flow. Kico ta pasando punto com na cualke un parti di mundo cu abo por ta y bo ta sigui nos. Nos ke yama bo un bia mas ta worba drenta sintonia. Bon bini cerca nos. Grupo Yupi ke ta bai marcha a stanka nos dilanti. Anto Grupo Yupi ta e grupo di aña di 2016. E aña aki nan a bin defende e titulo. Ban wak kiko e aña aki ta bin kuné pa Grupo Yupi. Bunita bunita trahe por sierto. Na kabes di e marcha di Trompon, Bayador, Rondona ku Abeya, Palomba, Bakatò di Barbuleta pa invitá tur hende spesial nos muchanan pa ban baila i disfrutá di Grupo Yupi Karnaval 2017. Nos a hasi kompilashon di tur e deskripshon ku nos a hasi, nos a haña anto di Grupo Yupi. 255 partisipante ta e grupo di mas grandi ku tin e aña aki. grupo e marcha ta wantá, nos no sa e motibu, pero ya kaba sinku, seis grupo a pasando kaba seis di e dieskuater gruponan ku tin ku desfilá ta nos dilanti akinan. Nos ta pendiente pa haña e di dos parti di e grupo ku ta grupo Yupi. Un tremendo, tremendo grupo. Nos tin grupo Yupi nos dilanti akinan ta nos tin tante Cynthia. Cynthia kon ta bai? Ta tremendo amiga. Kon a bai ke preparashonnan pa ku grupo Yupi aya aki? Hopi bon kumesa konosiendo a Blue Jack ku ta para na kabes di grupo Yupi for di ora ku e aña di karnaval pasa mesora e ta kuminsá e tema pa e próksimo aña anto nos ta keda bati asina aki tur e lunanan trahando tur dia un tiki un tiki i e final awe. I kesha ei ke atrobe no tin awa pa laba? Mester habon. Abi? No mester ni habon. No dushi, ei ke nos ta laba ku awa so. Feliz Carnaval! Danki dushi, pa bo tambe Gino. Ok, esei ta un di e leisanan dirigente di Grupo Yupi. Hopi hopi bunita e trahe ta. E trahe ya. E grupo ya mitar a pasa nos dinari. Kanta mami. A pasa nos dilanti aki nanan. Tremendo, tremendo, tremendo. Grupo Yupi. Grupo Yupi ta pasando nos dilanti aki nan. Esaki ta e prome parti. E dia di dos parti ta biniendo e grupo di mas grandi ku ta desfila awe den marcha hubenil ku ta Grupo Yupi. Grupo Yupi ta presenta e Troncon Bailado. I un total di 255 partisipante, anto Era ku Dreams ta esun ku ta acompañando e grupo aki. Den momentonan aki e marcha ta un ratu wanta. Un danki nos ta yama na Flow ku awe a duna nos e oportunidat pa nos por transmiti via di nan sistema di wireless internet akinan na Habaai di Chichi Snack y tambe United Distributors cu su refresconan di Pepsi Cola. Kua parti di mundo ku bo ta abo ku ta sintonisá Kiko Ta Pasando punto com? Kua parti di mundo ku bo ta, nos ke yama bo bon bini. Sea bo ta na Kòrsou mes, bo ta disfrutando di nos live streaming, bo ta yendo koló awe tardi a traves di Kiko Ta Pasando punto com. Nos ta wardando e di dos parti di grupo Yupi, manera bo bisa bosan kaba ku ta e grupo di mas grandi den nos marcha awe tardi, un total di 255 partisipante ta pasando nos dilanti kinan ketu bai. Den momentonan aki nos ta mirando e bar of nos ta mira ku ta wc, esaki ta masha importante pa e muchanan. Awe tardi grupo Yupi tin 250 participante, 255 sorry, y 50 ayudante. Y nan ta bin cu e troncon bailador. Grupo Era ta pasando nos dilanti aki nana y e segundo parti di Grupo Yupi tambe ta acercando nos. Reinier, feliz tarde. Como ta pasando? Happy, happy, happy. Great, great. Dushi como chora yo. Ok, danki. Ese ta, danki. Ese ta Reinier, Grupo Era. Grupo Yupi, Ketu bai nos dilanti, tabata e grupo aña 2015. Den momentonan aki e di dos mitar di grupo Yupi ta nos dilanti. Esaki mi ta mira ku ta era e mi ta kere esakinan ta e muchanan un poko mas chikitu ku ta pasando nos dilanti. Un totalidat di 255 mucha ketu bai desfilando. Por cierto, esaki ta e grupo di mas grandi di loke ta trata Carnaval 2017. Carnaval Juvenil. Sí, mi ta wak. Carnaval 2017. Carnaval Juvenil. Nos ta pendiente pa lider di grupo Yupi. Nos ta wardando grupo Yupi pasa. Yan cabe di dos mitar a pasa. Un tremendo grupo nechi acaba. Y esaki ta nada mas manera bosnan tur hende a custuma cune di grupo Yupi. 255 participante a pasa. Nan ta grupo number 6, dos banda acompaña grupo Yupi pa e Carnaval 2017 aki. Nos ta pendiente pa wak grupo number 7 ku ta ambiente hubenil ku ta bini ku 50 partisipante. 12 ayudante i nan ta bai bisti na Sun, Moon and Stars. Esei tabata ta grupo, esei ta grupo number shete ku nos ta sperando nos dilanti. Ke tu bai awor aki vehíkulonan di konsumo ta pasando nos dilanti di grupo Yupi. Por sierto ku ta e grupo mas grandi di Kòrsou su karnaval hubenil. 255 partisipante no ta wega, mi ta kere, pero un paña sumamente bunita akabá fini, nechi, manera semper nos por a kustumá kuné di Grupo Yupi. Ambiente hubenil ta biniendo nos dilanti, nos ta sperando esaki pasa pa nos por wak. 14 grupo a pasa den e momentonan aki, grupo number shete ke meni als het goed is e mitar di e marcha ya ta yegando nos dilanti, faltando asina shete grupo mas pa asina nos tin e totalidat di grupo di Carnaval 2017. Chichi Snack nos ta para aki nana. Nos ta spera nos ta wak ku nos por haña lider di grupo Yupi pa asina nos tin un entrevista kòrtiku kuné. E ta dediká na su muchanan ke mende nos ta wardando wak si nos por hañ'é ya asina bosnan por tende di dje tambe kon tur e preparashonnan ta bai pa lokual ta trata e grupo di karnaval di mas grandi. Bon, lastimamente e ta bezig, dus mi no ta kere ku lo esende nos un entrevista. Pero no ta nada, nos ta wardando grupo number shete ku ta Ambiente Hubenil. Esaki ta vehículo di consumo e troncon bailadó Go Green pa loke ta trata grupo Yupi. Nan a pasa nos dilanti y esei tabata e grupo di mas grandi di Carnaval 2017. Senmu, nos ta mira aki nan ta Sean Moon and Stars ta nomber di e disfraz di Grupo Ambiente Hubenil ku ta bai tin un total di 50 partisipante. Ambiente Juvenil ta e grupo ku ta pasando nos dilanti, un total di 50 partisipante. Sun, Moon and Stars por distinguí nos a landa na tende e bunita kantika Luna si Solo Laga mi pasa. Awe nos kita na bisti na un fantasia di solo ku luna ku ambos ta duna klaridat den dia i anochi. Ken no a mira un strea kai i no a pidi un deseo? Awel, riba luna nos tin e diferente kolor di strea ku ta representá deseo ku ta kada mucha tin den nan bida. Nan ta bisti na blanku ku ta simbolisá inosensia di kada mucha ku nan ta pidi pas, union i un mihó Kòrsou. Ambiente hubenil. danki na Flo un bia mas ku awe por a duna nos e e sistema di internet pa nos por trese pa abo pa kualke parti di mundu ku por ta i ku bo ta disfrutando di bo karnaval di Kòrsou e kayente karnaval di Kòrsou karnaval hubenil. Nos ta akinan for di Hawaii anto nos ta Chichi Snack anto un danki na United Distributors tambe ku a duna nos aquafina i nos demas refresconan pa awe tardi nos por sisti nos mes den e tremendo tremendo solo ku ta kima. Kòrsou su karnaval ta dushi anto mi sa ku te kaminda ku bo ta kua parti di mundu ku bo ta bo ta disfruta atrabes di kikotapasando punto com. Caranan contento ta grupo number ocho ta pasando nos dilanti. The Best Sound y DJ Vibration ta acompaña pa 55 participantes. E fantasia di Dalmatian ta locual nan ta desfila awe tardi. Un total di 55 mucha ta desfila awe tardi den Carnaval di Kòrsou. tabata un total di 872 mucha y hoben participando den nos marcha juvenil. Esaki ta e personanan cu ta disfrasa. 252 ayudante pa yega na un total di 1299 persona riba pia consisti den e marcha. Un total di dieseis bar y trekker, un total di shete karosa y 12 road bis. Nos ta mira e grupo aki desfilando, un karosa bunita por cierto, ken no ta corda e karchonan Dalmatian? Awel e aña aki nan a wordo desfila den Carnaval di Kòrsou. Ta temanan ku nos muchanan sigur sigur ta gusta. Nan karosanan tin nan Reina Hubenil riba dje di e grupo mi ta kere anto esaki ta riba su karosa masha bunita mes ku ta simbolá un kura di kas ku e kachó riba dje i n'e momentonan aki e vehíkulo di konsumo. The Beatles ta tin 65 participante. Junior All Star Band ta kere. Oh, mi tin aki na riba lista ku nan mester wòrdu kompañá pa Junior All Star Band, pero mi no ta mirando esei, mi ta mira DJ Jeffrey kompañando nan. Mi ta suponé anto, pero mi no ta mirando DJ Berson, pero no ta nada. The Beatles tin un total di 65 participante awe. The Beatles tin nan Empire of the Great King. Nan tin, nan ta simbolisa un trahe di chines. Esta dushi nos carnaval ta unda cua parti di mundo cu bo ta, bo ta perde e ambiente dushi y tremendo cu nos chikitinnan awe ta gozando di dje den cayanan di Corsou. Esey ta The Beatles. Grupo pa pasa un pret ta number 10 yegando nos dilanti DJ Hot Sound Power y 45 participante lo compaña nan. E carosa di The Beatles ta acercando nos dilanti aki nana. Bo ta mira un dragon, dos dragon, un cada banda di e carosa cu e reina Beatle riba dje y un finalista, un bunita carosa, por cierto colorido, ta pasando nos dilanti. Nechi pa mira The Beatles su carosa pasa nos dilanti. E ta simbolisa loke ta trata chines, no? Ku nos konosé. The Beatles. Nos ta warando grupo pa pasa un pret ku ta bin trompetistanan i bailarinan alegre i kontento. Hot Song Power lo akompañá nan, mi ta suponé. Pret ta bini ku Junior All Star Band. Mi ta kere aki na e fayo bini. Den momentonan aki e prome finalista ta pasando na nos dilanti ku Junior All Star Band. Trompetistanan i bailarinanan alegre i contento. E momentonan aki e prome finalista di Tumba Juvenil ta deleitando e muchanan di Papas Pret. Un carnaval con cu bay bini un tiki colorido awe tardi. Grupo Papas un Pret ta nos dilanti. Junior All Star Orchestra ta acompañando nan. Anto nan a bira e tardi pa nan pasa pret un rato. Grupo pa pasa un pret den momentonan aki. Ok. Bon tardi, con te nomber? Ok, bo sa mi pasa pret un rato. Ok, hopi great. Kon ta bay den la ku e marcha? Ok, masha danki. Esey ta lider di grupo pa pasa pret. Nos ta kompone ku un grupo di famia ku e muchanan ta nan ultimo añanan ku nan lo por partisipá. Nan tin e edat ku nan por partisipá na marcha hubenil. Anto esei a pone ku nan a disidí ku nan ta bai partisipá e aña aki na Karnaval Hubenil i nan ta wòrdu kompañá pa Junior All Star Orchestra. Tremendo animashon. E muchanan tambe ta gosando. Kiko ta pasando? Ta trese pa bo na Bolog pa parti di mundo ku bo ta live streaming, ta lokual nos ta gosa di dje awe tardi. Hopi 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 dushi, tremendo tremendo trabou di kada un di e lidernan aki pa tin un karnaval kolorido. Apetit pa gosa ta number 11 ku 45 partisipante i nan ta bin ku alena pia sin stop ku bo flip flop. Flip flop ta locual nos ta mira riba e road piece di Grupo Apetit pa Goza ta presenta Flip Flop. Carnaval Juvenil nos ta na diesun grupo falta aproximadamente hunto cu e grupo aki cuatro grupo mas pa asina perdon nos por finalisa e totalidad di Carnaval 2017 edicion Juvenil. Grupo pa paso Apetit pa Goza ta bin cu 45 participante, 15 ayudante. pia sin stop ku bo flip flop esei ta nomber di nan disfraz. Nos no tin entendi riba nos lista kinan kita nan agrupashon musikal ku lo akompaña nan awe tardi pero mi ta supone ku nan lo tin un DJ. Curtly Mates ta e lider di grupo y nos ta wak si nos por trece un conversacion con e. Nos ta directamente for di Chichi Snack den Habaai, Santa Elena Habaai. Anto nos ta trece pa bo na cua parti di mundo cu abo ta awe tardi pa asina bo sinti e cayente, e calor di Corsou su carnaval hubenil. Un total di 872 participante den e marcha total, di cual 252 persona ta e ayudante awe tardi. Manera bo san sa, abo cu ta na Corsou, na Aruba, na Boneiru, Sint Maarten, Saba, Statia, around the world you will be, nos ta trece pa bo a traves di kico ta pasando den sistema di HD. 45 participante ta pasando nos dilanti. Grupo Apetit pa Gozar ta pasando nos dilanti. Anto mi ta comprende cu ta un tremendo disfraz muchanan aki tin pa presenta cune awe tardi. Hunto cu nos acercando nos dilanti aki na nan Curtly Martes. Curtly cu ta lider di Grupo Apetit pa Goza. Curtly bon tardi. Bon tardi. Con ta bay? Master campeon hopi dushi e marcha ta awe. Con a bay cu e preparacion pa locual ta Carnaval 2017? Bo mesa pa mi la bay bon sigur. Bo mesa bo ta mira resultado. Bo ideanan semper keda e flip flop. Flip flop, hale na pia cu bo flip flop sin stop. Kon bo ta mira, no ya kaba ku karnaval ta yega na su final, falta un siman mas, kon bo ta bai biba e siman aki, Gertly? Well, bo sa no tin ora bo ta kòrda, pero bo ta sayá. Tin ora di goso, tin ora di bon bida. Pero bo mester tin ku kuminsá trabahá komo otro aña ku Dios kier. Bo tin un idea kaba ki bo ta bisa otro aña? Yen! Awor ta komo mi ta bai wak kuata. E ta algu kopioso. Kopioso atrobe. Gertly, felis karnaval. Danki. Esei ta Gertly Marquez, lider di grupo. Apetit pa gosa, apetit pa gosa segun ami tin 20 aña kaba den nos marcha hubenil, anto bo kada aña di nobo ku un idea magistral, e aña aki el a bini ku Halena Pia sin stop ku bo flip flop. Kerekentenchi ta grupo number 12, nan tin 17 partisipante i nan ta wòrdu kompañá pa DJ Bradley. Fantasia di Lego ta lokual ku nan ta presentá. Awe tardi nos ta haña e forsa di internet serka Flow i United Distributors ku su Pepsi Cola, Seven Up i tambe Agua Fina ta ta duna nos e konsumo pa asisti nos garganta. Cortesia di Lego. Por lo cual grupo number 12 ta presenta cune. Laga nos por mira descripcion di grupo number 12. Grupo Karekentenchi ta grupo di Carnaval Hubenil ku ta bai ku lehigonan den nos marchanan hubenil pa trese ambiente i kolor. E trahe femenino ta konsistí di dos saya grandi style di hula hoop ku tela di satin koló kòrá i koló blou. Na ram di e saya un di e dekorashonnan di payèt i diferente koló di leigo ta kologá style di chandelier. E diseñador di e trahe ta Leticia i Idelson Ignacia. Konsultora Nina Dorant, Mildred Thomas i Sena i Lufia Ignacia. Esakinan ta Grupo Karekentenchi. Grupo Karekentenchi tin dieshete partisipante, pero un grupo chikitu pero bunita. Grupo Isla. Grupo Isla ta esun ku ta aproximando nos dilanti. Grupo Isla tin un total di Shen partisipante anto DJ Black ta kompañá Mochi Flowers ta nòmber di nan disfras. Grupo Isla Souvenir Super 13 Moji Flowers sumamente bunita aki. Pidi a spa ta locual cu e grupo aki ta presenta awe. Shen participante ta pasando nos dilanti. Grupo Isla number 13, e penultimo grupo pa locual ta trata Carnaval 2017. Grupo Isla na Mochi Flower. Bunita traje por cierto, colornan brillante, ta locual nan cu nan a usa riba nan traje awe tardi. Relly Ignacio di Extra pasa nos dilanti. Grupo Isla aki a Dubai nos dilanti un grupo bunita acaba, nechi y fini. Shen participante e grupo aki tin. Tremendo grupo ta pasando nos dilanti aki na na nechi aki ba fini muchanan tur cu un back piece nechi hopi bunita esaki ta grupo Isla cu semper bay ta bini cu un trahe nechi fini. a kaba den nos marcha. Mas i mas ta esnan ku ta disfrutá di Karnaval di Kòrsou. Esaki ta e promé marcha, di dos marcha, despues di esun di kabai di siman pasá. Anto atraves di gru di Kiko Ta Pasando punto com nos ta trese esaki live via di nos live streaming. Danki na Flow i tambe United Distributors ku awe tardi t'ei pa nos sisti nos garganta. Anto un danki spesialmente pa e sitio ku nos ta para akinan ku ta Chichi Snack. Lógikamente Chichi Snack a duna nos e espasio pa awe tardi nos por para na dje. E momentonan aki vehíkulo di konsumo di Grupo Isla ta pasando nos dilanti. Manera bo sa Isla semper ku su vehíkulo ku aire kondishoná. Aha, esaki ta Spanx Banks. For di Kòrsou pa abo. E último grupo ta aserkando nos dilanti ku ta Yes Carnival Group, un total di ochenta partisipante i nan ta bai kompañá pa danza. Bai reskatá, konservá i nos herensia musikal infantil. E mucha muhernan ta bini ku un trahe berde kosé ku krep bek satin, dorná ku blachi berde traha ku foamy rand di skouder i metido di oro na e puntanan di e trahe. E mucha hòmber ta bin un kamisa berde kosé ku krep bek satin, dorná ku blachi berde traha ku foamy riba skouder i ku metido di oro na e puntanan di kamisa. E karson ta kosé ku krep bek satin maron dorná ku e metido di oro. Sapatu ta furá ku e tela yute maron skur dòrná ku payèt kolo bròns. Sapatu di tin un flor blou, dos blachi bèrdè i un blachi kopo trahá di foamy. Esaki ta Grupo Yes Carnival Group ta presentá. Ban deskargá i konservá nos herensia kultural hubenil. Danza ta kompañando e grupo aki. Ultimo grupo pa lokual ta trata Karnaval 2017 Hubenil. Esei ta Sanche! Sanche ta pasando nos dilanti huntu ku Dibo. Abetadi ku Dopwell Music Danza ta acompañando Yes Carnival Group. Bonita por cierto. E último grupo pa loke ta trata Carnaval Juvenil. Muchanan gozando lastimamente. Esaki ta e último grupo pa loke ta trata Carnaval 2017. Un tremendo presentacion. Muchanan a goza, muchanan a balia. Y esaki tabata. Y aki nan nos tin e carosa di grupio Yes. Grupo Yes ta e ultimo grupo cu ta presenta nan carosa, nan ta pasa cune. Y esaki ta e totalidad di Carnaval di Kòrsou pa lokual ta 2017. Danza acompaña nan y lastimamente esaki tabata e ultimo grupo cu nos a presenta awe tardi. Y hunto cu mi nos tin director di Kiko Ta Pasando punto com. Orlando, con a bay awe? A bay tremendo, nos a tin un live, tambe nos a grabele, nos a spera cu tur cos ta na grado di un y tur y ya, laga boso nan comment nan pa nos sa con a bay cune. Di mes pa djaluna cu Dios ke boso ta e video completo riba e website hunto cu e potretnan. Kiko ta e expectativanan cu nos por spera pa e siman cu ta bini aki y e resto di Carnaval 2017? Bon, pa e siman ku ta bini aki, tin e parade i marcha grandi, marcha despedida ke eseinan. Nos lo ta na CCGG 2017 ku ta na Dome i nan nos lo bai transmití live atrobe plus ku potretnan. Ke boso keda pendiente lo bai tin hopi kos atraktivo ku boso por tuma nota di dje. Ok, mi ker yama un danki tambe na nos sponsornan ku a betá di sin lugar duda sin nan nos no por hasi e transmishon aki posibel ku ta nos sponsor mayor ku ta powered nos internet a betá di kual ta Flow. Chichi Place ku a duna nos e tremendo espasio ku nos por a para akinan na Habaai Santa Elena. Un danki na United Distributors ku su refresco di Pepsi Cola. Un danki na Aquafina, tambe United Distributors. I huntu ku mi nos tin un biaha mas e propietario di Chichi Snack, Meneer Carnaval di Hubenil ta tras di lomba. I kon a bai ku esaki? Hopi hopi bon, bo mes por a mira. Aki nan ta un bista ku bo por mira e karnaval ta sali sano, sano, fresku fresku, ku bo san di un bon bista pa hasi e kos ki kisi. Aki nan ta e luga ekselente pa wak e karnaval bunito. Nos ta invitá otro siman òf otro hendenan ku bo por mira kinanan por bini serka nos na Chichi Snack. Meneer bo tin spesialnan pa lokal pasobra mi ta bo sa ku e siman aki ta e siman kayente di karnaval, ambientenan ku tin durante di e ruta di stalashi keseinan. Kiko nos oyentenan televidente por spera di Chichi Snack? Bon, aki nan nos un special hopi di hala, ki si hala saco con aki e nan ta come na agrado. Mi mes tin un especialidad di suelto tra aki nan tambe ta na agrado. Quiere decir aki nan tin bon ambiente cu nos ta wak forwak nan pa nan por bini otro siman y goza cu nos. Meneer, bo ta kere henter atardi bo a para aki nan bo no a bisa mi cu bo tin sult. Awe carnaval aki hunto cu mi Sally. Sally bo ta kere e tio aki a traha sult? Anto e no a bisa nos ke tin sult ku nos por haña purba Sally. Bo no sin ku purbele prome ku nos bai Bon ta. por laga mi por bai sin purba sult ey. Bosnan ta prome, bosnan ta purbele pero ta bosnan no drenta den, bosan a para aki fo keda aki fo. Nos a traha, nos a traha. Pero awor aki trabou a kaba dus nos por bai disfruta dje sult ke hala nan. Asina mes. Ok, meneer masha danki, danki pa e spasio. Ok, danki. Hunto ku mi nos tin tanto Sally. Tanto Sally kon a bai? Bon tremendo Gino. Un carnaval cortico pero hopi bunita, hopi colorido. E gruponan a haci nan best, diescuater grupo en total. Cu a pasa den dos ora y pico pero tremendo, bunita. Kon a bai ki ambiente aki bou na Chichi Snack? Masha trankil mes, pasobra dushi, echt great. Chichi Snack, manera manera bisa di su specialidadnan, dice cu nos ta bay purba nan. Masha great mes aki. Dice yegando Habaai, drentando Santa Elena. Dus un carnaval hopi bunita. Publico tambe practicamente a comporta aki nan, no? Si, bo bay sa, awe ta djadomingo di marcha di mucha, ke men hopi bia no tin hopi hopi hende, dus mi ta kere ku tin parade si, ku marcha grandi nan lo ta bay tin hopi hende. Aki nan ta echt un sitio kaminda tin hopi hende ta ubica, ke men mi ta kere ku pa tin parade di marcha grandi ta bira otro kos si. Ok, danki tanchi, felis carnaval. Danki pa bo tambe, Gino. Esei ta tante Sally ku tambe a traha huntu ku nos awe tardi pa koberti Carnaval 2017. Nos a traha konhuntamente hopi hopi dushi aki nanan. Manera mas fika bosan kaba nos ta na Chichi Snack. Danki na Flow United Distributors. Danki na Orlando, tante Sally. Nos ta tin nos cameraman. Kon ta su nomber atrobe? Ruth Lison. Nos ta tin nos asistente patras di camera. Nos tin un asistente patras di camera. Esei ta patras di camera, patras di drang hek. E no ta bin dilanti. Pero e tambe ta tei ku nos, e ta sòru pa nos tek e tek e parti tékniko pa e kobertura por yega serka bo tremendo. Kua parti di mundu ku bo ta mi ta spera ku bo a gosa di Karnaval Hubenil 2017. Anto kiko ta pasando a hasié ku hopi hopi amor. Spera mas di nos pa lokual ta bini e siman aki. E siman kulminante di Karnaval di Kòrsou awe nos ta tin e di dos marcha. Falta ainda algun jump in, jump up, nos tin Tiener Parade, marcha di Banda Abou, Gran Marcha y tambe dos marchanan di despedida. Nos ta despedi akinan na Chichi Snack y nos ta spera cu bo a disfruta y nos ta invita bo pa otro siman bo tey un bia mas cu nos live y sigui e grabacionnan djaluna riba nos site y tambe nos Facebook page. Nos ta spera cu tabata tur cos y bo a disfruta y feliz Carnaval te otro oportunidad.